Ezekiel chapter 37 verse 1. Hallelujah. Book of Ezekiel chapter 37 verse 1. Ndithathe ithuba abangcwele ngokukhulu ukuzithoba ndibulise bulise kutata uapostle, my father. I'm very much proud to call him my father. Hallelujah. Ungutata kum, malibonge igama lenkosi. Nayiphi na indlela onojonga ngayo utata ngayo, malibonge igama lenkosi. Ungutata kum. Hallelujah. Wakwanamazwi awathethayo sisimabo apha esithi xa engekho uyube nento etshoyo into yoba eyi akekho utata. Haleluya. Nam ndiye ndive njalo ke xa ndibona utata ekhona, ithemba liba khona noba isimo sivela sinjani, malibonke amalenkosi. I respect him so much, bangcwele. Ndikuhloniphile, intliziyo yami yoneliseka kukukhokhelwa nguye, malibonke igama lenkosi. Ndibe sendiyabulisa kumama, malibonke igama lenkosi, umxhasi wombono. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ndibe sendiyabulisa mother, my mother. Hallelujah. Naye ngokunjalo. Hallelujah. Andinandawo ndithi usilela kuyo apha ebumameni. Hallelujah. Zonke iinkalo zobumama uzivelele. Hallelujah. Zilida zethu ke bangcwele, the founders of the church, egameni likaYesu sikhokhelwe ngabo, siseva phantsi kwabo. Amen. Malibonge igama lenkosi. Ndibe sendiyabulisa ekhaya, ndibulise kootata, ndibulise ootata bebandla, bese ndiyabulisa umama, umakhulu ndiyambulisa makhulu egameni likaYesu. Haleluya. Ndibulise intombi, insizwa, abantu abatsha bonke egameni likaYesu. Haleluya. Bese ndiyabulisa i-worship team, ndibulise ubrother Nondoda ebethele uhadi egameni likaYesu. Ndibulise nje i-ushers, wonke umntu, umntwana kaThixo okhona kule ndawo ndiyambulisa egameni likaYesu. Malibonge igama lenkosi. Ndingumntwana kaThixo ke bangcwele, ndisindisiwe, ndamkela uYesu, wafika wayinceda impilo yam, malibonge igama lenkosi. Ndangenwa ivangeli, malibonge igama lenkosi. Ndangenwa ivangeli kaKristu, yafika yathi fit, khona umhlabelelo otshoyo, wafika wathi yafika le nto yathi fit, yandilingana, malibonge igama lenkosi. Andishoti indawo, malibonge igama lenkosi. Haleluya. Namhlanje ke uThixo uthandile, malibonge igama lenkosi, ukuba namanhloniphe, malibonge igama lenkosi, andethembe. Haleluya. Andethembe ngokuba ndithethe intliziyo yakhe. Glory to Jesus. Ndiyabulela kakhulu tata ngalo thuba, malibonge igama lenkosi. Nyani ngabulapho change ayiyonto emele into yoba siyayiqhela le, malibonge igama lenkosi. Umzali akuthembe ngento ebaluleke kangaka. Ingozi yokuba kule ndawo yile yoba unothetha igama elinokhuba omnye aend up ethatha isigqibo soba hayi kuthethwe ngohlobo oluyikhubayo, malibonge igama lenkosi. Kodwa ndiyambulela uThixo oye wathi kutata namhlanje, malibonge igama lenkosi, nazi izimvu zam. Amen. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Akukho nto ininzi ndizayithetha ke bangcwele egameni likaYesu, ngakumbi ephuma kum, ngoba ibalulekile nale nto yoba uthi xa uThixo ekuthumile uhlale kule ndawo uThixo akubeke kuyo. Haleluya. Ndizobabelana njengezwi likaThixo ngokufutshane, ndibe sendiyabulisela inkonzo kutata egameni likaYesu. Incwadi esifunda kuyo yincwadi kaEzekile, isahluko ngu-37, ivesi soqala pha kule yokuqala. Haleluya. Incwadi kaEzekile chapter 37 verse 1. Jesus. Saba phezu kwam isandla sikaYehova, waphuma nam uYehova ndikumoya, wandibeka entilini phakathi, yona ke izele ngamathambo. Verse 2. Wandidlulisa kuwo, wandijikelezisa ngeenxa zonke. Yabona, ebemaninzi kakhulu entilini leyo. Yabona, ebeselomile kakhulu. Wathi ke kum, nyana womntu, ayakuphila na ke la mathambo? Ndathi, Jesus. Siyabonga kakhulu Nkosi ngalezwi lakho. Izwi lakho eliphilileyo linamandla. Nkulunkulu thetha ubomi bethu ngalo namhlanje. Lisincede Nkosi egameni likaYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Uke wathi xa ethetha uMartha apha wathi imudi yanamhlanje itsho kamandi. Hallelujah. Imudi etshoyo into yoba nyhani sirizevele ipasika. Malibonge igama lenkosi. Nam ndandizuyispoil imudi. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Zawubetha nje ngala tune. Hallelujah. Yabantu abazireservileyo. Kodwa masibambe le nto bangcwele. Apha siva umprofeti kaThixo ogama linguYezekile. Malibonge igama lenkosi. Yindoda ehambe noThixo ixesha elide. Malibonge igama lenkosi, eyazanayo kakhulu noThixo. Hallelujah. Now le ndoda apha esifunda khona lithi izwi likaThixo iye yathathwa, ithi isandla sikaThixo sikaYehova siye saphezu kwayo. Now ayondoda ethe xa izihambela nje, malibonge igama lenkosi, ihambe igagane nesimo samathambo okanye izibone seyisentilini egcwele amathambo. Malibonge igama lenkosi. Ibingahambi idwangu le ndoda, ibingahambi intando yayo. Malibonge igama lenkosi. Kodwa izwi likaThixo kule ndawo lithi uhanjiswe ngumoya. Malibonge igama lenkosi. Lithi saphezu kwam isandla sikaYehova, waphuma umoya kaYehova, ndikumoya wandibeka entilini. Now meaning udrive ngumoya uyofika kule ndawo afika adibana kuyo nale ndawo yamathambo. Malibonge igama lenkosi. Nantsi into endikhalela siyiqaphele nekufuneka siyazile xa singabantwana bakaThixo. Whenever isandla sikaThixo siphezu kobomi bakho, izinto ezingaqhelekanga zizakwenzeka. Whenever isandla sikaThixo siphezu kwakho, kuzakwenzeka izinto ezingekho ordinary. Malibonge igama lenkosi. Kukhona into ezinkulu ezingamandla ezizakwenzeka just because isandla sikaThixo siphezu kwakho. Now le ndoda ithe ekuhambeni kwayo ifike kule ndawo umoya kaThixo uyise kuyo. Lithi izwi likaThixo ithe xa ifika kule ndawo yabona amathambo. Le ndawo njengoba igcwele ngamathambo nje, yona xa iyicacisa le nto iyibonayo ithi isimo salamathambo ngohlobo wayisome ngayo ayingomanga nje, malibonge igama lenkosi, kodwa ubabaza ukoma kwamathambo into yoba they were so dry. Malibonge igama lenkosi. So eyona nto afuna ukuyizoba yile yoba isimo samathambo sasinganiki ithemba. Jesus. Now kusuka the very same spirit of God, lo moya uyi-one, malibonge igama lenkosi, umthathe wawumbeka entilini, uphinde umbuza kwambuzo into yokuba mhlawumbi wajongile nje lamathambo. Malibonge igama lenkosi. Ngokokubona oku kwakho kukhona ukuphila kungaphinde kube khona nakula mathambo? Holy Jesus. Now ifike ingqondo yomntu kuEzekile into yoba no man, isimo salamathambo nyani asiniki themba, kodwa ngokuba uyindoda ehambe noThixo nemaziyo uThixo, ii-abilities zikaThixo, ekwaziyo kakuhle ukwenza kukaThixo, malibonge igama lenkosi, ibona into yoba uba ndithe ngenxa yobona isimo samathambo ndithi akunobakho kuphila, ndawube ndimsika kancinci uThixo, kodwa ukuba ndithi angaphila la mathambo, ukuphila kwala mathambo akukho kum, kusekwenzeni kukaThixo. Nawe ivele iphendule impendulo eyiphindisa kuYehova le ndoda ithi, kwazi wena Nkosi. Izama ukuyixaka le ndawo into yoba ukuphila nongaphili kwayo kusentandweni yakho. Oh Jesus. Now le ndoda into eyijongileyo. Sisimo ewaboni kuso amathambo. Ingqondo yayo ilimithe okanye ibone into yoba ewe kona unguThixo kodwa isimo samathambo asiniki themba. Now azothi uYehova yibe seluprofetha, yibe sele uprofetha uthethe amazwi phezu kwala mathambo. Baba, le nto ke lithi ilizwi likaThixo wayekuye umoya the time kwenzeka yonke le nto, uHezekile ukumoya, kwatshintsha isimo samathambo kwakuthethwa nguHezekile ekumoya. Naw yebangcwele, nantsi into masiyigade. Sizawuthi uThixo akenzi, kodwa ziyindawo esithetha sikuyo. Sizambeka uThixo ngathi uyasifeyila, kodwa sifeyila uba kuye, ngoba kumazwi awathethileyo uHezekile akanamazwi aphuma kuye, kodwa utsho uYehova, utsho uYehova ukuba mathambo hlanganani. Now akathethi mazwi aphuma kuye apha uHezekile, kodwa ngumyalelo. Uthathi ndathetha njengoba ndiyalelwe. Now masiyigade ke into yoba sithethe intliziyo yethu ngexesha lokuthetha umyalezo kaThixo. Masiyilumkele into yokuba sifune kuvakale thina engavakalanga yena, ngoba ukuthetha kwakhe okuzawuviwa ngamathambo, kukuthetha kukaYehova okwanika ubomi nokusukuma nokuphila emathanjeni. Isimo siyakwazi into yoba singaniki ithemba. Ube nento ethi, "Nkulunkulu, ndiyabe nawe, ndenze kakuhle," kodwa the very same God omsevayo uzibone kwimo yamathambo, uzibone ukwimeko yasentilini. Uthi xa usijonga isimo sakho uthi, "Inkosi, akusaniki isithemba, kuyonakala." Ndithi xa ndijonga isimo sasemtshatweni, ayi Nkosi, asiniki ithemba. Ndibajonga abantwana, banganiki ithemba, akukho uqashwayo, akukho uqhubekeka phambili ebomini. Omnye ude uphuma udla drugs, uyazibhubhisa, uphula ubomi bokuzibhubhisa, umbukeli ungumzali. Isimo asiniki ithemba. Kodwa sivuyela into enye, into yokuba as long as ndiqhutywa ngumoya, esi simo ndijongene naso ndidrayivwa ngumoya, ngoba noba yintoni ojongana nayo, as long as ulidwa ngumoya, ngumoya ozawunika ukuphila kumathambo ojongene nawe ebomini. Selezobuyisela kutata nje ngokufutshane, ndithande ivesi ethi ithambo laya kwelinye ithambo. Malibonge igama lenkosi. Meaning akathange enze Pietersburg. Malibonge igama lenkosi. Akusukanga ithambo lenye indawo layohlala kwenye indawo. Izinto zakho xa sele zibuyiselwa nguThixo yenye exa kwale ndawo ebikuyo. Yebazalwane, masiyibambe indawo ethi ukuba sinohlala kuThixo, ukuba sinoyivumela intando kaThixo apha ebomini bethu, ezi zinto ziye zithi xa zijongwa ngamehlo enyama zinganiki ithemba, zezi zinto uThixo azidingayo yena ukuze apruve ubuthixo bakhe apha ebantwini. Sasingeke simazi uYehova uThixo into yokuba angathi amathambo sele ngabonakali kuphila. Kodwa athetha amazwi uYezekile athi amathambo aphile. Kwadingeka into yoba isimo ahlangana naso uYezekile sisenaye simkhwanqise. Kwadingeka into yoba athi xa iwajonga amathambo angabi nalo ithemba kwayena, ukuze uThixo avuse abantu. Esimo namhlanje sime phambi kwakho, sime phambi kwakho ukuze uzuko lukaThixo lwande. Ungamyekeli ke uThixo ngento ngenxa yokubona isimo ube nee-doubts zokuba ubuthixo bakhe ungangayenzi le nto bebiyenzeka. Uthe xa ithetha utata u-R wathi isimo ebejongene naso besifuna ukohlutha uvuyo lwakhe. Malibonge igama lenkosi. Kodwa siyambulela uThixo othi namhlanje xa ethetha athi kweso simo eso uye wavela yena enguThixo, ngoba ilizwi likaThixo lithi kule ncwadi sifunda kuyo, ukuze bazi into yokuba ndinguYehova uThixo. Uyabona, uthi uverse 6, ndiya kunifaka imisipha, ndinimilisele kuni inyama, ndinaleke ngolusu, ndifake umoya ngaphakathi kwenu, niphile. Azothi xa igqibezela, nazi ukuba ndinguYehova. Haleluya. Kufuneka uThixo umthembe until isimo eso sibone into yoba le ndoda ihamba noYehova. Yabona, xa sowuhamba noThixo funeka uhambe noThixo, ungahambeli uThixo uba makubone abantu okanye kude kubone isimo esi. Haleluya. Ngoba eyona nto yenziwa nguThixo uyenzela into yoba aqondakale ubuthixo bakhe. Haleluya, glory to Jesus. Xa bekukuze kusuke kwawena ungamthembi, ungamqondi uThixo, uthi isimo sawuthini sona? Thixo namhlanje ufuna ukubuyisa ukuphila kwisimo esingathembisiyo ebomini bakho. Thixo namhlanje ufuna usibone isimo sakho si-right, sibuyele kwindawo ebemele uba sibuyele. Ufuna ubuyisela uThixo amathambo ngokwendawo yawo. Zonke izinto ke ngcwele zinakho ukwenzeka only xa uphantsi kwesandla sikaThixo, uphantsi.